Дада пачхьалкхан белхашна герга ца водара. Шега муьлхха болх кховдийча а, бен дацара цунна. Къеда болх шега кховдийча а, иза а юхатуьйхира цо. Паччахьашна герга ца гӀертара иза. Ша шен махкара араваларан уггаре доккха бахьана, иза шен махкахь Францин пачхьалкхан байракх гуш хилар ду, алара цо. АллахӀана бен ца хууш болу лазам бу цу суьрто шена, олий. Юха цхьа хан яьллачул тӀаьхьа зерат дан ша юханехьа шен махка вахча, чӀогӀа самукъадаьллера шен, олий дийцара цо. ХӀунда аьлча хӀинца махкахь урхалла мехкан кӀентийн карахь дара. Францин байракх дӀаяьккхинера, шайн байракх яра церан. Ткъа къам ламаз дар чӀогӀа дезаш дара. Иштта вай хьалха ма-аллара, шен махкара ша араваларан бахьана керстано цу тӀехь урхалла деш хилар дара, шена тӀера хьаьжжа тӀера даккхар а дара, олий.